exanp, enn dimoun, li ena anvi rant dan politik enn zour. Li bizin al aprann political science, sipa ki zafer, zot konpran, enn bann size zot bizin aprann. Ki to ti kontan vini, Naomi? Ale, enn biznes. Demin, kan to fini, to bizin fer business management. Enn bann zafer ki to bizin fer pou to kapav kalifie pou gagn li. Zot konpran? Aster la, mo osi lontan mo ti kontan vinn enn ta zafer, me mo pa kalifie, Bondie pa kapav donn mwa li. To pe anvi vinn enn pilot, to al asiz dan enn avion la. Ki ariv twa? Zot tou mor dan avion la. To bizin kalifie pou vinn enn pilot, to pe konpran? Abe li parey, to anvi pres pou Bondie, to anvi gagn enn gran minister pou Bondie, to bizin pas letan, gagn bann knowledge avek Bondie. To kapav al fer enn teolozi, al aprann Labib, zot konpran? Mo'nn fer enn master dan teolozi dan Labib. Mo ti konn Labib, wi, me mo bizin fer enn master pou aprann, zot konpran? Me selman, mem si mo ena mo kalifikasion, mo bizin Lesintespri pou montre mwa. Amen. To pa kapav zis ena Lesintespri, me selman Lesintespri li konn tou. Me to pa le fer enn resers. To konpran? Kan Bondie, kan mo konpran, mo bizin fer resers, se kwa sakrifis? Sakrifis, savedir zot pe donn enn bann zafer ki tenir a zot leker. Zot konpran? Par exanp, ti ena Samuel, so mama pa ti pe kapav gagn zanfan. Zot konpran? Me lerla so mama dir koumsa, "Bondie, si to donn mwa sa zanfan la, mo pou fer sa zanfan la travay pou twa, pou servi twa." Samuel, li vinn enn de pli gran profet dan Labib. Zot konpran? Mama la inn sakrifie so zanfan, li kontan sa garson la. Selman kan li gagn sa garson la, li'nn al met li dan legliz, kot, koumadir, pou servi Bondie. Zot konpran? Dan tanp Bondie, kouma nou apel li. Alor, ki mo pou dir zot? Eski zot pre pou sakrifie pou zot Bondie, pou zot kapav reisi? Eski manze pli inportan ki zot destin? Hein? Kan nou manze toulezour, nou manze, nou manze, nou pa pe zene. Zot konpran, enn bann zafer ki nou pe perdi. Par kont, si zot met zot kouma enn zenn pa manze, pa bwar, zot pou trouve zot destin pou retourne. Zot konpran? Si zot get Elijah and Elisha. Elisha ti bizin 13 an de so lavi, li'nn servi Elijah. Kan Elijah inn ale, li'nn gagn doub porsion. Selman li bizin res avek Elijah, servi li. Elijah ti difisil. Krwar mwa, kan to servi Bondie, pa vedir to enn dimoun fasil, hein. To agase enn de kout. Parski Bondie petet fer enn zafer, twa to anvi fer enn zafer, to dezir vini, Bondie so komann vini. Difisil, ha, frer Didier? Difisil, hein? To anvi fer enn zafer, twa, selman Bondie petet to bizin fer enn lot zafer, to agase enn de kout, to gagn ner. Ou konpran? Parski nou enn imin. Elijah ti kouma, hein? Elijah pa ti fasil. Selman Elisha inn bizin sibir li. Li gagn doub porsion. Zot konpran? Alor, li pa fasil pou res dan le ministère de Dieu. Ou mem so madam, ou anvi Didier la, kelke kol lafis. Zot konpran, zot anvi asiz inpe kou bolom, pe manz. Me selman lapel de Dieu, li koumsa. Amen. Amen. Pa al ek so bann kamarad, mahogany, ou ma dir la? Mahogany, hein? Mo bien kontan, mo pa konn so nom, me bon, mo pa sorti, mo dir zot fran, mo pa gagn letan sorti. Mo lakaz mwa, zis isi mo sorti. Me selman, li la, li pe fer enn zefor, li pe vini, Dieu trouv tousala. Amen, Dieu trouve, li trouve. Me selman kelkefwa nou dezir vinn avan nou. Ena bann dezir, zot konpran? Me se sa ki apel le sakrifis. Nou tir sa bann dezir la, nou pous li de kote. Amen. Mo osi ena bann dezir, mo dir, lerla zot kone ki mo fer, mo al dan prezans Bondie, mo azenou. Mo dir, Dieu, tel, tel, tel zafer. Mo kone sa zafer la, li pa bon. Mo fran avek Bondie. Me selman to ed mwa. Zot konpran? Nou imin, ena kout nou anvi sorti, nou anvi al vakarne, nou pa anvi vini. Li normal sa. Parski nou imin. Me selman, zot dir Die, Die pou ed zot pou pa fer li. Zot konpran? Se sa ki apel le sakrifis. Si zot get Daniel, Daniel, Li ti al lor 20, Daniel, se ti enn om ki ti pe zene, priye boukou. Manz fri, zis legim, zot rapel? Li dir bann la, li dir lerwa, donn nou zis fri, legim nou pou manze. Nou pa bizin bann gran, gran zafer, zot pou gete ki nou pou res for. Vremem, zot manz zis fri, zis legim, zot res for. Apre, li fer 21 zour de priyer. Li pa ti agase. Manze pa ti inportan la pou li. Zot konpran? Kouma mwa, mo kontan manze, aret manze, se enn sakrifis pou mwa. Zot konpran? Alor, nou pou bizin fer bann sakrifis kot nou kone enn zafer ki tenir for ar nou, nou dir Die nou pa pou fer li pandan serten tan. Se sa ki enn sakrifis. Pa, sakrifis pa vedir zot pa kapav, zot kapav fer enn zafer, zot dir, "Bondie, mo pa pou fer li." Li pa enn sakrifis. Si par exanp, ser, ou ena enn zoli rob, Naomi pe rod enn linz avek ou, ou pa pou, si ou donn li linz ki ou pa servi, li pa vinn enn sakrifis. Me si ou tir sa linz ki ou pli kontan, ou misie inn donn ou la, ou pa le separ ou ar sa, sa mem li vinn enn sakrifis, zot konpran? Enn sakrifis, se kelke soz ki tenir zot a ker. Kouma mwa, mo kontan manze, parski mo mama enn bon kwizinier. Mo pa kapav, mo bizin manze. Se enn gran sakrifis pou mwa. Mo kone mo pe tenir lekou, selman kouma ariv lor sinkiem zour, mo pa manze, mo kapav kontign tenir ziska mo 40 zour, zot konpran? Li difisil, me Die donn nou bann pouvwar, Die donn nou bann revelasion, Die donn nou bann kiksoz ki nou pa pou gagne la si nou pa zene, nou pa priye. Bondie kontan kan nou sakrifie. Kan nou sakrifie, boukou kiksoz ki'nn reteni dan lemond spiritiel par bann demon bizin et relase. Bann laport ki'nn ferme bizin ouver. Zot pe konpran? Se sa mo dir zot, le sakrifis, lobeisans, zene e priye, li tre inportan. Sa trwa zafer la. Zene e priye, sakrifis, lobeisans. Tre inportan. Se li. Mem li pa la, kouma dir, kouma ariv 11 er, mo dir zot, nou aret la, nou koumanse, parski li'nn fini anvway mwa ki bizin fer, ki pa bizin fer. Zot konpran? Alor, si sa al koumsa, nou legliz pou et beni. Parski la, bon, Die pe teste nou la. Eski kan paster pa la, nou pe obeir? Zot konpran? Li fer enn sign la. Pa ki mo pe anvi li aret vit-vit, non. Dapre nou swiv timing Bondie. Amen. E Bondie get nou lobeisans a nou paster. Parski mo osi mo obeir, zot konpran? E kan nou obeir a li, se enn gran benediksion ki vinn avek nou. E ki mo pou dir zot, se azordi, apartir zordi, viv enn lavi de sakrifis. Kan zot pe sakrifie zot pou zot fami, zot pe sakrifie, zot pe vinn dan laprezans de Die, zot pe amenn, zot ti kapav amenn zot zanfan, sipa kot sa la, Kenza, sipa Kenza, sipa ki zafer pou zwe. Me zot amenn li la, dan laprezans de Die. Zot kit ou garson, ou vini, se enn sakrifis ki ou pe fer pou ou fami. E Die get sa boukou. Amen. Bondie kontan zot. Selman, nou bizin koumans met nou lafami dan lapriyer. Koumans met nou lafami, bann dimoun, bann konesans ki nou kone dan lapriyer, parski letan li pre. Nou pa kone kan nou pe ale. Letan li tre, tre pre. E la, zot pou trouve, plis zot rant dan minister, plis pou ena boukou tantasion pou vini. Zot kone sa? Zot gagn sa? Plis Bondie inn fini koz ar zot pou met zot dan minister la. Lerla mem tou tantasion, tou kalite gonaz pou vini lerla la. La bizin priye for la. Bondie, tenir nou ferm, Papa. Amen. Samem zordi mo pe dir zot, Bondie kontan zot boukou. Bondie kontan zot sakrifis. Me selman met sa Bondie la enn sel an premie. Pa fer tou kiksoz vinn avan sa Bondie la. Par exanp, zot zanfan pou kit zot pou ale li. Li pou ena so lavi, zot konpran. Me si zot met zis zot zanfan, swa zot madam, zot misie an premie, swa zot ti zanfan an premie, zot kone sa bann dimoun la pou desevwar nou. Me par exanp, enn koup marye kouma zot, hein, zot dan laprezans de Die, sakenn res sou lasoumision de Die, Bondie pou gard sa koup la bien. Sa se enn lexanp, hein. Me ena bann dimoun ki vinn dan nou lavi pou desevwar nou boukou.